Hei pawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn a chroeso nôl i sianel YouTube Label Deg. Cyn i fi fynd ymlaen hefo fideo heddiw yma, os fedrwch chi, tan ysgrifiwch, hoffwch, rhannwch a mwynhewch y fideo. Felly heddiw yma, dwi'n pacio'r bagiau oherwydd dwi'n cael mynd ar wyliau. Mi fyddai'n mynd am 3 diwrnod i wlad oer iawn, a mae gennau gyfyngder o ran faint o ddillad dwi'n cael mynd hefo fi. Felly bwriad y fideo heddiw yma ydy dangos i chi sut dwi am pacio'n ddoeth ar gyfer penwythnos i ffwrdd. Mae'r haul wedi penderfynu dod allan, so dwi'n mynd i orfod symud ffordd ma fymryn. Dros y 2 flynedd diwetha, dwi byth a beunydd yn byw allan o suitcases, a mae o yn gallu bod yn heriol. Felly mae gennau dipyn o brofiad yn y maes yma, a dwi eisiau rhannu top tips fi hefo chi. Felly, ymlaen â ni hefo gweddill y fideo. Tip rhif 1. Penderfynwch ar baled lliw. Ar gyfer y daith yma, dwi'n mynd am lot o liwiau niwtral. Pink gole, cream, beige a browns. Drwy gwneud hyn, da chi wedyn yn gallu mix and matcho popeth sydd wedi cael ei bacio, oherwydd bod y lliwiau i gyd yn cyd-fynd. Os oes gennych chi gyfyngder lle, mae pethau fel cotiau, sgidiau a bagiau yn gallu cymryd lot fawr o'ch suitcase. Felly, ar yr achlysur yma, dwi wedi dewis un o bob un i ddod hefo fi, eto gan gadw at y paled lliw. Er bod edrych yn ffasiynol yn bwysig, mae bod yn gyfforddus a chynnes i fi yn bwysicach. Ac felly mi fyddai'n siŵr o bacio heina gwahanol i sicrhau hynny. O ran y broses o bacio, erbyn hyn dwi wedi darganfod bod creu'r outfit cyflawn a'i bacio fo lot haws wrth gyrraedd y lleoliad pen arall. Felly mi fyddai'n gallu hongian hein fyny yn syth ar ôl cyrraedd a pheidio gwastraffu amser yn meddwl am outfit. A dyna ni, diwedd fideo heddiw yma. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a gobeithio bod chi wedi pigo ambell tip fyny os ydych chi yn pacio ar gyfer penwythnos i ffwrdd. Ond tan yr fideo nesaf, na i weld chi'n fuan iawn. Ta pawb!